Mawa bwino ndabwera mochedwa lero ndesi ndichito chedwaso ndingodumpiratu mu nkhaniyo. Achithyola banda mlandu wawo ndi zonena kuti wadziwika, akunena kuti iwo watu ndi zoti anasokoneza nawo ndalama kuja ku Greenbelt initiative komanso adagwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika. Anati fans kumene koko itagwidwa fans yomwe inasokoneza ndalama kumene kuja kumangidwa kukafinyidwa kumawulula zonena kuti ndalama timakasiya kwa achithyola banda. Pamenepo wapezeka zoti mkulu watatu wamangidwa. Anyways, komano ndi zoti mungamafunse iyayi mlandu umene iwe wazimvera kuti apolisi sanayiphedule iyayi. Mu comment section imo ndi zoti ndikuyikamo linki ya platform for investigative journalism. Madolo adza amene amachita ndithu utola nkhani wakafukufuku ndipo amakafukula zenizenizo kazifanthamula kenako basi ndikudzapeza kuti kuzika pambalambanda anachita akafukufuku wawo ndi amene apezeka kuti ayiphedula ndithudi. Ndemukhoza kawerenga ndithu article yonse ndi ayitali komano ndi zonena kuti ayi muli nkhani umweti ndeni ngopangabe zonena kuti padzatili ndi anzathu ena ngati ife akumudzi timapezeka zoti sitinapange za English sizathu siziyankhulo zathu yayi ndeni mafuna bezo kuti tizonesesana zoti tikutsatira tonse mu chichewa, so ndi yesetsa kuzika mu chichewa pending akwanitsireti malingana ndi a platform for investigative journalism. Now, magaye nkhani yomwe ilipo pano ndionena kuti madolo amene wawa atachita kafukufuku awo anapeza zonena kuti madolo amene ali ku polisi kuli ena akuluakulu kumeneko apolisi amene amachita kafukufukuso kumeneko ndi amenenso ndi apezeka kuti abenthulira magayewa ndi anabenthulira zonena kuti achithyola bandawa ndi zoti amangidwa. Zimene chimene amangidwira ndi zonoti anasokoneza ndalama manelo ndalingi kuba ndalama komanso ndi zonena kuti iwo watu anagwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika. Ofesi yake ndikuti tikuyidziwa ndi jatu ya Ministry of Finance ndinoyang'anira zachuma kunoku ku Malawi. Now zimakhala motani akuti imene zimayenda zonse fans ina yake ku Greenbelt Authority amatereti kumene kuli ndi kanthambi kamene kamayang'ana zaulimi wanthirira kunoku ku Malawi kanthambi kamene koko kunapezeka zonena kuti kumayenera ndi kuti kuperekedwe ma contract amene apasidwe anthu ena ake ntchito, makampani ena ake ndithu apasidwe ntchito kuti akagwire kumene kuja ndi makampani amenewo anapezeka zonoti enawo kuti apasidwe ntchito sanaloyenerera koma apezeka zoti apasidwe ntchito zifukwa chani zachinyengo ndi zina zoterozo. Ndi kunapezeka zoti mpaka natu kunasowa ndalama kumene kuja yomafika ndithu around 39 billion Malawi kwacha. Mwayiona ndi ndalama ije imapita kuti ina yankupokamba kanena kuti iyayi ndalama ina yambezi kuti inapita kuchani, inapita ku kampeni ya MCP. Pane zambiri akuluakulu andale ena zimakhudza komano kuti akuluakulu anali ndani sitimadziwa chifukwa chonena kuti kunazapezekatu zoti nthawi imeneyo fans yomwe imagwira ku Greenbelt Authority kuti inamangidwa ndithu pa milandu imeneyi basi amangolwa ndale ena zikuwakhudza koma sitimazozola ndalewo ndi kuti ndi ndani kufikira notu pamene papa mwachisanzo tingonena yonse uyuyu mumukuona pa screen panopa ameneyo ndi Eric Badre Chidzungu amene iyo anamangidwa nawonso pa nkhani zimeza. Iye ndi anali Greenbelt Authority CEO ngati bwana mkubwa weniweni kumeneko anapezeka kuti anamangidwa nawo. Munali anthu angapo ndithu achina munali amene amayang'anira director wa finance Linda Piri anamangidwa nawo, procurement manager Masautsoka Mowa anamangidwa nawo komanso ndi kuti makampani ena ake amene anapezeka kuti alandira ma contract ma director awo anamangidwa. Ndi nkhani iyi tinabweranso kuzayifotokoza panopa ngati mmatitsatira bwinobwino ndi kuti mukumbukira choncho. Now chomwe chachitika nchonena kuti fans imeneyi inamangidwa kuti akuti ndalamazo imatika kaya zimeneko zikagwire ntchito ndi kuti ku Greenbelt Authority ko iwo amazipezeka kuti azikhotesera kwena kwake osalongosola bwinobwino. Ndi ndalama zinazo akuti zimakafika m'manja mwa anthu ena ake andale akuluakulu ndi andalewo ena nkukhala ndi kuti achani amene wawano sopano achina chithyola banda. Mwayiona iti ndipo kamba kunoti fans itagwidwa iyi amene tatchulawa akufusidwa kupanidwa ku polisi kuja apezeka kuti Awuluula kunena kuti ndalama ziliferu timakazisiya kwa chithyola banda, ndalama zimakagwera m'manja mwa chithyola banda
ndeti kumene kudzakwa kuti ndi anthu angapo ndithu amene aulula choncho kuti ndalama zimakagwera m'manja mwa Chithyola banda ndizezapangisa apolisi kuti apite akammangeno simplex Chithyola banda. I'm sorry magayi ngati nkhani izi zikupeza kuti mwina mwake zikukola ifande it's a combination of stories ndi kuphatikizana kwa nkhani kuti pali nkhani zambiri zomwe zikuphatikizana apa koma zonsezo zikupanga chinkhani chimodzi. Now Chithyola banda wapezeka wamangidwa nawo pamene papa ndi kumadabwa zoti no mesa akunena kuti ndalamazo zinazo zinapita kwa anthu andale ndi amene amakagwiritsa ntchito ndi kuti ndalamazo kapangira ndi kuti makampeni ya MCP anthu ake ndi ndani amenewo ndandale zake ndi zitino chifukwa ndi kuti Chithyola tisinotana chitopanga kampeni kwambiri. Ayi nkhanitu ndionena kuti Chithyola wati saiwale tinakambaso dzulo ankachita kampeni mu 2014 muja ku convention kuti akavotere ma delegates akavotere awine mpando wa mulembi wamkulu wa chipani cha MCP ankagawa ndithu mamiliyoni mukakumbukira ndi zikhale ng'oma endi tinakamba bwinobwino tudzulo kugawa kumwaza ndalama osati masewera 50 chakuti miliyoni ankagawa kumene kucha. Ndalama zimene zizi ndi zimene akayikidwa kuti no ndalama zimunazitenga kuti no ndalama zinde kuti obviously ndalama izizi ndizizende kuti ziyani zoti zimachokera pena pake. Okay mwasanzo eti tingonena choncho kulilongwe kunali ndi kuti kampeni yawoyo yotino akukapanga kampeni pakati pa ma delegates a MCP mukandivotere anagawa kumene kuchaku kwa ma delegates okwana 105 anagawa ndalama zokwana 500,000 kwacho kwa wina aliyese ndipo no ndalama zonse zimene zinagawidwa tsiku limene lolo kuziphatikiza zimakwana cha 52 million malawi kwacha 52.5 million malawi kwacha ndalama imene anagawa one day magayi kuchoka pamene popo anapezukura anaphatikizana ndi zikhale ng'oma ndikupita ku nzuzuso kukatani kukapezukura akagulasa ma delegates kumene kuchaso anakagawaso ndalama zokwana ndi kuti no 76.5 million malawi kwacha iyeyo ndi zikhale ng'oma ataphatikizana anakagawa kumeneko. And magayi you remember this sizoti ndi zinthu zimene zoti niyo simunazisatira munazisatira that time. Now zinthu kati zimene ndizezapezeko zonotino apezukura amangidwa nazo kuti akafotokoze kuti ndalama zikapena ndizezi machokera ku Greenbelt Authority kucha malinga ndi kunena kuti so anthu amene anamangidwa Greenbelt Authority akupezukura kwa alozaso zalayo akuti ndi amene amatani amakalandira ndalama zonse ngati no master kumeneko. Koma kunena kuti malinga ndi APIJ kuti palitu khangati anthu ochuluka ndipo pali anthu ambiri kwa basa akuluakulu amene akuyena tani amangidwe nawo pa nkhani zimenezi ndipo kafukufuku anakapitirira zikuoneka kuti no akuti pakhala series of arrests ikukhala kumanga ndithu kumanga gulu limangidwa ndithu ndipo enawo ndi anthu oti ndi mphamvu zawo akuluakulu kapena nali mphamvu zawo akuluakulu. Anyways chimene chimangofunanso kambaso APIJ akambako nkhani yonena kuti mabanki athu kunoko ku Malawi akuoneka kunena kuti chitetezo ndi kuti nchoperewera ndipo sakumakhala serious mabanki tukambaro zende kuti sama banki osameri nawo kunoko ku Malawi ali National Bank, NBS, FDH, Eco Bank, First Capital Bank, Centenary Bank, mabanki osameri nawo kunoko ku Malawi akuonera kuti mabanki amenewa sali serious chifukwa chani ndalama zakuti zimapeza kuti zimakagwera m'maakaunti mwa anthu ena atonena kuti no kumadabwa zoti mungakhale ndalama zimenezi zochokera kuti kwa no mabanki aja samazipanga hold kuzipanga flag out kuzigwira ndalama zochoka kuti inu mwazira ndabwata bwana musafotokoze samapanga ziti zimene zinathandizira nawo kuti ndalama zizipezeke kuti tazarani paka na zakagwera ndi kuti zabedwa. Amangopereka example yonena kuti akuti no kuti ophunzira waku kodeneya ndi Nzuzu University let me check bwino nanga sintizupasani beni meni aino ake wali needed tisamakhale basi ndikumangopereka za mmutu mwathu ophunzira amene yoyo okay ndi mmodzi anapezeka zonena kuti no analandira ndalama zokwana 2 billion Malawi kwacha anali student amene analandira ma account yake ndalama zokwana 200 billion Malawi kwacha. Komano iyeyo anapita kukapanga declare kunena kuti pamwezi ngati amapeza ndalama zimakhala 250,000 Malawi kwacha pamwezi pamenepo ndalama zimene angapezi zochuluka 250,000 Malawi kwacha.
mwayioneti ndekuti ku banki kuja amayembekeza zonena kuti iyeyo akuyenera azilandira ndalama ziti zimene 250,000 malawi kwacha mwina monthly, koma kupezeka zono kuti akalandira ndalama zomakwanano 2 billion malawi kwacha opanda no banki aja kumuyirana kuti ndalama zonsezi bwanji pesa inu mana kuti malandira bwana musafotokoze bwinobwino analephera zipanga flag out ndi zinali no zimodzi mwa ndalama zimene zimabedwa no kuchoka chani mu kujeni imene ku Greenbelt Authority kumene kuku nde akuti mabanki nawo susana iso serious ndifika opezeka zono tino basi to katangale ndalama zinabedwa ndi zina zoterozo. Anyways magaya zimene amakamba magaya PIJ chati kochonja chikulu mungapita kachimaliza zimene amakamba magaya amene wawa zimakhala zotino ndi zoona and zimapezeka kuti apolisi amabwera kudzatsimikiza. Now apapo mlandu wa Chithyola ndionena kuti money laundering komanso abuse of office anapezeka zonena kuti anasokoneza ndalama, anaba ndalama komanso anasokoneza kugwiritsa ntchito office yawo molakwika. Zambirizo ndi kuti noteka zimverano pano ku court, apolisi akapita nawo ku court. Komano malingana ndi magaya amene wa PIJ ndi zotero nkhani zake koma zikamba motero. Pepani kwambiri ngati ino mwina makesi zinaveke mwina zakulakula pena ndi pena magaya sizopheka kufotokoza, so we try our best. Yeah, just stay tuned. Ndakuti khalo kupasanso nkhani zina chapo sajira bompa akuti